esposa y ama de casa y mi marido no me deja darme ni un capricho. Pero déjame te explico la dinámica. Teniendo en cuenta que es un hogar donde solo hay un ingreso, Pues a veces no queda mucho espacio para caprichitos. Más sin embargo, este hombre no me da uno, me los da todos. y así es como llegó la cafetera de mis sueños a mi vida. Y no te voy a hablar aquí de relaciones perfectas porque la nuestra tampoco lo es. Pero si hay algo que ha sido pi constante en esta relación es el apoyo incondicional de este hombre hacia mí. bueno, y viceversa, aunque él dice que a veces yo le corto la sala. Pero nada, tenemos cafetera nueva gracias a Ray, mi amor, y ella es un maquinón. Aquí nos estamos haciendo nuestro primer cafecito para celebrar. Por si quieres la tuya o quieres mandarle este videito a tu esposo, te la voy a dejar en el carrito naranja. Te quiero y te mando un beso. ¡Mua! Bye.